Bismillahirrahmanirrahim. Ah, kenyang nian, Don. Makasih, Don. Santai, sahabat. Woi, Madon, bayar utang yang 200 ribu yang nunggak 2 bulan kemaren. Waduh, Bol, tolong talangi dulu, Bol. Dih, lemak nian kau, kau yang ngutang, aku yang bayar. Sini kau. Hilang lagi. Woi, bayar utang kawan kau. Lah, ngapo aku yang bayar, Kak? Soalnyo, namo kau sudah didaftarin di data samo Madon. Jadi kalau dia dak bayar, kau yang bayar. Tek aguk dan Hanuman itu. Nah, Kak. Aduh, cak mano nak tunggu ni? Nah, di Bal. Bal, Bal. Tolong bek tanggo, Bal. Lah, kau ngapo bocah situ? Aku ado jurus, biso naek tapi dak biso turun. Lantak lah kau. Oi, doh. Malem pulo doh.